Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 523. Aji laga povitro kitab puribole tu Joshua chapters 21 and 22. Joshua chapter 21. Levi jati khan laga town khan. Etu piche Levi jati khan laga baba khan laga neta khan pujari Eleazar osor te ahise, aru Nun laga chokora Joshua aru Israel laga bacha khan laga jati baba khan laga neta khan osor te, aru tai khan Canaan jaga te Shiloh te tai khan logote kotha kurise, koise, "Utu Malik ami khan ke thakibo town khan dibole Moses laga hath pura janai dise. Etu laga kheti khan logote ami khan laga januar nimite, aru Israel laga bacha khan tai khan laga jaga pura Levi jati khan ke dise. Utu Malik pura janai dia nimite etu town khan aru etu laga kheti khan, aru utu bachi Kohat jati khan laga ghor manu khan nimite ulai ahise. Aru pujari Aaron laga bacha khan, jun khan Levi jati pura ase, bachi te Juda jati pura paise, aru Simeon jati pura, aru Benjamin jati pura 13ta town khan, aru bachi kena thakia Kohat laga bacha khan bachi te Ephraim jati laga ghor manu khan pura paise, aru Dan jati pura, aru Manasseh laga adha jati pura 10ta town khan, aru Gershon laga bacha khan bachi te Issachar jati laga ghor manu khan pura paise, aru Asher jati pura, aru Naphtali jati pura, aru Bashan te Manasseh laga adha jati pura 13ta town khan. Merari laga bacha khan tai khan ghor manu khan hisab te Reuben jati pura paise, aru Gad jati pura, aru Zebulun jati pura 12ta town khan. Aru Israel la bacha khan bachi kuri kena etu town khan, etu laga kheti khan logote Levi jati khan ke dise, jinika utu Malik Moses laga hath pura janai dise." Ji Aaron laga bacha khan Kohat jati khan laga ghor manu hua nimite, jun khan Levi laga bacha khan ase, paise. Kile koile tai khan laga poila bachi asile. Aru tai khan dise tai khan ke Anak laga baba Arba laga town, ji Hebron town ase, Juda laga bahar desh te, etu ke gol kuri kena etu laga kheti khan logote. Hoile bi utu kheti khan laga town aru etu laga busti khan tai khan Jephunneh laga chokora Caleb ke thakibo dise. Enika pura tai khan pujari Aaron laga bacha khan ke dise Hebron, etu laga kheti khan logote morai dia manu nimite ekta bachibole town, aru Libnah, etu laga kheti khan logote, aru Jattir, etu laga kheti khan logote, aru Eshtemoa, etu laga kheti khan logote, aru Holon, etu laga kheti khan logote, aru Debir, etu laga kheti khan logote, aru Ain, etu laga kheti khan logote, aru Juttah, etu laga kheti khan logote, aru Beth Shemesh, etu laga kheti khan logote, aru duita jati khan pura nouta town khan, aru Benjamin jati pura Gibeon, etu laga kheti khan logote, Geba, etu laga kheti khan logote, Anathoth, etu laga kheti khan logote, aru Almon, etu laga kheti khan logote, charta town khan. Aaron laga bacha khan laga sob town khan, utu pujari khan asile 13ta town khan, etu laga kheti khan logote. Aru Kohat laga bacha khan laga ghor manu khan, utu Levi jati khan jun khan Kohat laga bacha khan pura bachise, matlab tai khan bachi kuri kena Abraham jati pura paise. Kile koile tai khan dise tai khan ke Abraham bahar te Shechem etu laga kheti khan logote morai dia manu nimite ekta bachia town hobole, aru Gezer etu laga kheti khan logote, aru Kibzaim etu laga kheti khan logote, aru Beth Horon etu laga kheti khan logote, charta town khan. Aru Dan jati pura Elteke, etu laga kheti khan logote, Gibbethon, etu laga kheti khan logote, Aijalon, etu laga kheti khan logote, Gath Rimmon, etu laga kheti khan logote, charta town khan. Aru Manasseh laga adha jati pora Taanach, etu laga kheti khan logote, aru Gath Rimmon, etu laga kheti khan logote, duita town khan. Bachi kena thakia Kohath laga bacha khan laga ghor manu khan nimite sob town khan asile 10ta aru etu laga kheti khan logote. Aru Gershon laga bacha khan nimite Levi jati khan laga ghor manu khan Manasseh laga dusra adha jati pora tai khan ke dise Bashan te Golan, etu laga kheti khan logote, morai dia manu nimite ekta bachibole town hobole. Aru Beshtera, etu laga kheti khan logote duita town khan. Aru Issakhar jati pora Kishon, etu laga kheti khan logote, Tabera, etu laga kheti khan logote, Jarmuth, etu laga kheti khan logote, Engannim, etu laga kheti khan logote, charta town khan. Aru Asher jati pora Mishal, etu laga kheti khan logote, Abdon, etu laga kheti khan logote, Helkath, etu laga kheti khan logote, aru Rehob, etu laga kheti khan logote, charta town khan. Aru Naphtali jati pora Galilee te Kedesh, etu laga kheti khan logote, morai dia manu nimite ekta bachibo town hobole, aru Hamoth Dor, etu laga kheti khan logote, aru Kartan, etu laga kheti khan logote, tinta town khan. Gershon jati khan laga sob town khan asile, tai khan laga ghor manu khan hisab te, 13 town khan, etu laga kheti khan logote. Aru Merari laga bacha khan laga ghor manu khan nimite, bachi kena thakia Levi jati khan, Zebulun jati pora Jokneam, etu laga kheti khan logote, aru Karta, etu laga kheti khan logote, Dimna, etu laga kheti khan logote, Nahalal, etu laga kheti khan logote, charta town khan. Aru Reuben jati pora Bezer, etu laga kheti khan logote, aru Jahaza, etu laga kheti khan logote, Kedemoth, etu laga kheti khan logote, aru Mephaath, etu laga kheti khan logote, charta town khan. Aru Gad jati pora Gilead te Ramoth, etu laga kheti khan logote, morai dia manu nimite ekta bachibole town hobole, aru Mahanaim, etu laga kheti khan logote, Heshbon, etu laga kheti khan logote, Jazer, etu laga kheti khan logote, pura milai kena charta town khan. Enika pura Merari laga bacha khan nimite tai khan ghor manu khan hisab te sob town khan, jun khan Levi jati khan laga ghor manu khan pura bachi kena asile, tai khan laga bachi te asile 12ta town khan. Israel laga bacha khan thakia jaga khan bitor te Levi jati khan laga sob town khan asile 48ta town khan, etu laga kheti khan logote. Etu sob town khan ke gol kuri kena asile etu laga kheti khan. Enika asile etu sob town khan. Israel utu jaga te thakibole luise. Aru utu Malik Israel ke utu sob jaga dise, je tai tai khan baba khan osor te dibo koi kena kosom khaise. Aru tai khan utu paise, aru tate thakise. Aru utu Malik tai khan ke sob phine aram dise, tai tai khan baba khan osor te sob kosom kuria hisab te. Aru tai khan laga sob dusman khan te ekta manu bi tai khan age khara thakia nai. Utu Malik tai khan laga sob dusman khan ke tai khan hat te dise. Utu Malik Israel laga ghor nimite ji bhal saman koise, tate eku bi harai kene nai, sob hoise. Joshua chapter 22. Joshua purab jati khan ke ghor te pataise. Etu piche Joshua matise Reuben jati khan ke aru Gad jati khan ke aru Manasseh laga adha jati ke, aru tai khan ke koise, apuni khan utu sob rakhise ji utu Malik laga nokor Moses apuni khan ke koise, aru ami laga sob kotha manise ji ami apuni khan ke koise. Apuni khan nijor bhai kokai khan ke iman din aji tok charia nai. Hoile bi apuni khan laga Ishwar utu Malik laga kotha hisab te kam kurise. The Lord gave you on the other side Jordan. Aru etia apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan laga bhai kokai khan ke aram dise, jinika tai tai khan ke kosom khaise. Etu nimite etia apuni khan wapas jabi aru nijor triple ghor khan te jabi, aru apuni khan pa jaga te, ji utu Malik laga nokor Moses apuni khan ke Jordan laga dusra phine dise. Hoile bi utu Malik laga kotha aru niyom kuribole ekdom husiar hobi, ji utu Malik laga nokor Moses apuni khan ke koise. Apuni khan laga Ishwar utu Malik ke morom kuribole aru hodai tai laga sob rasta khan te berabole aru tai koi dia khan rakhibole aru tai ke dhuri kene thakibole aru apuni khan laga pura mon para aru apuni khan laga pura mon para tai kam kuribole. Enika pura Joshua tai khan ke asis kurise aru tai khan ke jabo dise aru tai khan nijor triple ghor khan te jaise. Etia Manasseh laga adha jati ke Moses Bashan te thakibo jaga dise. Hoile bi etu laga dusra adha ke Joshua utu bhai kokai khan majo te Jordan laga etu phine paschim phine dise. Aru jetia Joshua tai khan ke bi nijor triple ghor khan te jabo dise, tetia tai tai khan ke asis kurise. Aru tai tai khan logote kotha kurise, koise, "Bisi town khan, dhun khan logote nijor triple ghor khan te wapas jabi. Aru bisi palia janwar khan logote, aru chandi logote, aru sona logote, aru petrol logote, aru loha logote, aru ekdom bisi kapur logote, apuni khan laga dusman khan laga saman nijor bhai kokai khan logote bhag kuribi." Aru Reuben laga bacha khan, aru Gad laga bacha khan, aru Manasseh laga adha jati wapas jaise, aru Shiloh te Israel laga bacha khan pura alag hoise, ji Canaan la jaga te ase. Gilead desh te jabole tai khan thakia jaga te, ji tai khan paise Moses laga hath pura utu Malik laga kotha hisab te. Jordan kinar te puja jaga. Aru jetia tai khan Jordan laga desh kinar te ahise, ji Canaan jaga te ase, tate Jordan kinar te Reuben laga bacha khan aru Gad laga bacha khan aru Manasseh laga adha jati ekta puja jaga banaise, sabole ekta dangor puja jaga. Aru Israel laga bacha khan huni kene koise, "Sabi, Reuben laga bacha khan aru Gad laga bacha khan aru Manasseh laga adha jati Canaan jaga laga ulta te ekta puja jaga banaise, Jordan laga desh kinar te Israel laga bacha khan laga rasta te." Aru jetia Israel laga bacha khan etu hunise, Israel laga bacha khan laga pura mondoli eke logote Shiloh te joma hoise, tai khan logote lorai kuribo jabole. Aru Israel laga bacha khan phataise Reuben laga bacha khan osor te, aru Gad laga bacha khan osor te, aru Manasseh laga adha jati osor te, Gilead jaga te pujari Eleazar laga chokora Phinehas ke. Aru tai logote 10 ta neta khan ke pura Israel jati pura sob asol ghor laga ekta neta. Aru tai khan sob Israel laga hazar khan majo te tai khan baba khan laga ghor te ekta neta ase. Aru tai khan Reuben laga bacha khan osor te ahise, aru Gad laga bacha khan osor te, aru Manasseh laga adha jati osor te, Gilead jaga te, aru tai khan logote kotha kurise, koise, "Utu Malik laga pura mondoli enika koise, ki galti ase etu ji apuni khan Israel laga Ishwar logote kurise? Utu Malik piche jabole pura aji ghurise. Etu nimite apuni khan nijor nimite etu puja jaga banaise. Titia apuni khan aji utu Malik logote jujibole uthibo? Ami khan nimite Peor laga utu galti komti asile, ji pura ami khan aji tok sapha hua nai. Utu Malik laga mondoli te titia ekta bimar hoile bi, titia bi apuni khan utu Malik piche jabole pura ghuribo lage. Aru enika hobo, dikhi ase apuni khan aji utu Malik logote jujibo uthise. Titia kali tai Israel laga pura mondoli logote khong hobo. Enika hoile apuni khan thakibo jaga niyom pura moila hoile, titia apuni khan utu Malik pura dia jaga te par kuribi, je jaga te utu Malik laga pobitro triple ghor thaki ase, aru ami khan majo te jaga lobi. Hoilebi utu Malik logote jujibo na uthibi, ami khan logote bi jujibo na uthibi, ami khan laga Ishwar utu Malik laga puja jaga ke chari kene nijor nimite dusra ekta puja jaga banai kene Zera laga chokora Achan utu kali thakia saman te ekta galti kuria nohoi, aru Israel laga pura mondoli opor te khong girise, aru utu manu ekla nijor galti te khotom hua nohoi. Titia Reuben laga bacha khan aru Gad laga bacha khan aru Manasseh laga adha jati jawab dise, aru Israel laga hazar khan laga neta khan ke koise, Ishwar khan laga Ishwar utu Malik, Ishwar khan laga Ishwar utu Malik, tai jani ase, aru Israel tai janibo. Itu jujibo uthia nimite ase koile, nohoile utu Malik ulta galti kuribo nimite ase koile, aji ami khan ki na bachabi. Tate ami khan ekta puja jaga banaise, itu Malik pura alag hobole. Nohoile utu opor te chulai kena puja te dibole, nohoile itu opor te shanti nimite puja kuribole, itu utu Malik ke niji janibo dibi. Aru ami khan itu enika bhoi lagi kene kuria nai koile, koise, ahibo homoi te hobo pare apuni khan laga bacha khan, ami khan laga bacha khan ke kobo pare, kobo, apuni khan Israel laga Ishwar utu Malik logote ki kam ase? Kele koile utu Malik ami khan aru apuni khan majo te Jordan ke ekta desh kinar banai dise. Apuni khan Reuben laga bacha khan aru Gad laga bacha khan, apuni khan utu Malik logote eku bhag nai. Enika pura apuni khan laga bacha khan, ami khan laga bacha khan ke utu Malik ke bhoi kuria khotom kuri dibo. Itu nimite ami khan koise, itya ami khan tiyari hobo nijor nimite ekta puja jaga banabole, chulai kena dibo nimite nohoi, kati kena puja kuribo nimite bi nohoi. Hoilebi titya itu ekta janai dia hobo ami khan majo te. Aru apuni khan, aru ami khan piche, ami khan laga khandan khan, titya ami khan utu Malik usor te kam kuribo paribo, ami khan laga chulai kena dia logote, aru ami khan laga kati kena dia logote, aru ami khan laga shanti nimite dia logote, titya ahia homoi te hobo pare, apuni khan laga bacha khan, ami khan laga bacha khan ke kobo, apuni khan utu Malik logote eku bhag nai. Itu nimite ami khan koise, tate enika hobo, jitya ahia homoi te takhan ami khan ke, nahoile ami khan laga khandan khan ke enika kobo, titya ami khan aru bi kobo, sabi, utu Malik laga puja jaga sabole kinika ase, je ami khan laga baba khan banaise, chulai kena dibole nimite nohoi, kati kena dibole nimite bi nohoi. Hoile bi ami khan aru apuni khan majo te itu ekta janai dibole nimite ase. Ishwar enika hobo nadibi, titya ami khan utu Malik opor te jujibole uthibo, aru aji pura ami khan utu Malik ke manibole charibo, ekta puja jaga banai kena chulai kena dibo nimite, khabole saman dibole nimite, nahoile kati kena puja kuribo nimite, ami khan laga Ishwar utu Malik laga puja jaga ke chari kena je tai laga pobitro triple ghor osor te ase. Aru jitya pujari Phinehas aru mondoli laga neta khan aru Israel laga hazar khan laga bura khan, jun khan tai logote asile, Reuben laga bacha khan aru Gad laga bacha khan aru Manasseh la bacha khan laga itu kotha hunise, itu tai khan ke khushi kurise. Aru pujari Eleazar laga chokora Phinehas koise, Reuben laga bacha khan ke, aru Gad laga bacha khan ke, aru Manasseh laga bacha khan ke, aji ami khan buji ase, utu Malik ami khan majo te ase, kele koile apuni khan utu Malik ulta galti kuria nai. Itya apuni khan Israel laga bacha khan ke utu Malik laga hath pura bachai dise. Aru pujari Eleazar laga chokora Phinehas aru neta khan wapas jaise Reuben laga bacha khan pura aru Gad laga bacha khan pura Gilead jaga pura ulai kene Canaan jaga te desh laga bacha khan osor te aru tai khan ke aru bi khota khan anise. Aru utu saman Israel la bacha khan ke khushi dise. Aru Israel laga bacha khan Ishwar ke asis kurise, aru tai khan olta lorai kuribo jabole bhabona kuria nai, utu jaga ke khotom kuribole ji jaga te Reuben aru Gad thakise. Aru Reuben laga bacha khan aru Gad laga bacha khan utu puja jaga ke Ed matise. Kile koile etu ami khan majo te janai dia hobo, utu Malik Ishwar ase koi kene. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jibon te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.